Buenas noches para todos. Bueno, como les explicaba hace un momento y tuve un percance, le doy gracias a Dios que estoy bien y que fue solamente un susto grande y algunos raspones y un dolor de cabeza un poquito fuerte. Aunque debo decirles que hoy le doy las gracias al casco, tenía un casco muy fuerte que fue el que absorbió la mayor parte del golpe, si no creo que habría sido muy diferente y seguramente mucho más delicada la historia. Bueno, hago este video a manera de reparación con ustedes. Bien, vamos a hacer una prueba. Vamos a suponer que es otra persona diferente a mí quien responde el ejercicio. Entonces la idea es que ustedes tienen a la persona sentada en vivo al lado suyo o a través de alguna plataforma virtual comparten pantalla y hacen el ejercicio con la persona preguntándole. Yo voy a hacer aquí desde las instrucciones, suponiendo que es otra persona, ¿vale? Entonces, lo primero es cómo ingresan al sistema con su correo. Si tienen problema, pongan mi correo y no hay ningún inconveniente. Luego dice, la clave es Parrot en minúscula. Entonces, inicio sesión. Luego me voy al menú de programas. Luego me voy aquí abajo donde dice vocabulario y gramática. Y me voy a donde dice, tengo que bajar un poco, a donde dice opuestos y similares. Listo, voy a coger cualquier lección al azar para hacer el ejercicio con ustedes y voy a incluir varios errores de manera pues, específica para que veamos la situación. Entonces cogí la lección cualquiera. En este caso cogí la 6. Bueno, la parte de abajo dice haga clic para iniciar. Bueno, entonces voy a presentarles cómo sería. Voy a decirle a mi sujeto colaborador, mira, muchas gracias por estar apoyándome en este proceso. Este ejercicio que vamos a hacer lo utilizamos como parte de la asignatura aprendizaje y consiste en trabajar a partir de las frases o de lo que nos va mostrando el sistema. Estamos trabajando con opuestos. Se trata de identificar opuestos y por cada acierto yo te voy a dar a ti un pequeño premio. El premio es una carita feliz que tengo dibujada aquí. Entonces, por cada acierto yo te voy a dar una carita feliz. Dependiendo de la cantidad de aciertos, te doy una carita feliz. Paréntesis, o si tengo unos dulcecitos, te doy un dulce por cada acierto. Esa es la instrucción en la primera etapa. Y empezamos el ejercicio. ¿Qué palabra significa lo contrario de sano? Aquí la marcamos. Sí. Como se acertó de inmediato, pues lo marca y nos dice sí. ¿Qué palabra significa lo contrario de blanco? Voy a marcar un error intencionalmente. No, por favor inténtelo de nuevo. ¿Me da otra opción? No, la respuesta es negro. Listo. Y me dice que ¿Qué continúe. palabra significa lo contrario de flaco? Voy a inventarme nuevamente un error. No, por favor inténtelo de nuevo. En la segunda opción le voy a decir que es la palabra correcta. Muy bien. ¿Qué palabra significa lo contrario de levantar? Sí. ¿Qué palabra significa lo contrario de ancho? Bien. ¿Qué palabra significa lo contrario de hábil? Nuevamente, No, por favor inténtelo de nuevo. nuevamente errores. No, la respuesta es torpe. ¿Qué palabra significa lo contrario de adiós? No, por favor inténtelo de nuevo. Eso estuvo muy bien. ¿Qué palabra significa lo contrario de arriba? Bonito. ¿Qué palabra significa lo contrario de dentro? Sí. ¿Qué palabra significa lo contrario de derecha? Eso estuvo muy bien. Bueno, aquí me dice que ya terminó. El botón de salir está aquí en la esquina arriba. Voy a darle salir. Este es el recuadro que ustedes deben recortar y ponerlo en
el trabajo. Listo, voy a pegarlo aquí, voy a abrir un documento de Word y voy a poner los datos. ¿Qué me está diciendo este recuadro? Me está diciendo que, bueno, la fecha, el nombre del programa, el número de la lección, me dice que hubo 10 intentos y solamente 6 aciertos. ¿Cuánto tiempo promedio me gasté? 0,65 minutos haciéndolo. Listo. Entonces, estos son los datos iniciales. Es decir, que en este momento, si estamos dando de premio caritas felices, de 10 caritas solo me pueden dar 6. Yo había hecho aquí algunas demás, voy a borrarlas. Ay, no me dejó borrarlas, caramba, auxilio. Entonces más bien voy a copiar 6 caritas. Voy a ver si me deja copiarlas, ¿no? Voy a copiar 6 caritas en un nuevo documento para no enredarme. Entonces, ¿cuántas caritas me dio? ¿Cuántas caritas, perdón, de premio o refuerzo, que es la palabra que nosotros utilizamos, tiene la persona? Voy a inventarme aquí que yo estoy trabajando con Juana, que tiene 48 años. Me está fallando el teclado del computador. Juana tiene 48 años y en un primer intento tuvo 6 caritas felices, ¿cierto? Entonces voy a ponérselas acá. Listo. Segundo momento. Mira, Juana, muy bien, obtuviste 6 caritas felices, que son 6 refuerzos o 6 premios, y por cada acierto yo te di una carita feliz. En un segundo momento vamos a volver a hacer el mismo ejercicio, la misma lección, y por cada acierto yo te doy una carita, pero por cada error que cometas te quito uno de esos premios que te di, es decir, que te quito una carita, o si aumentas el tiempo yo te quito una carita. Y vamos a ver. Aquí hay algo importante, el programa cada vez nos decía cuál era la palabra correcta cuando había aciertos. Si la persona escuchó, si la persona identifica su error inicial, en la segunda fase suele haber una mejoría en el puntaje, es lo que suele suceder, y desde ahí podemos explicar, utilizando la teoría conductual, podemos explicar cómo se dio ese aprendizaje. Entonces, nuevamente, lección 6, hacemos exactamente lo mismo que hicimos la vez pasada. ¿Qué palabra significa lo contrario de sano? Muy bien. ¿Qué palabra significa lo contrario de blanco? Excelente. ¿Qué palabra significa lo contrario de flaco? Voy a cometer un error No, por intencionado. favor, inténtelo de nuevo. No, la respuesta es gordo. ¿Qué palabra significa lo contrario de levantar? Bien. ¿Qué palabra significa lo contrario? Muy bien. ¿Qué palabra significa lo contrario de hábil? Bonito. ¿Qué palabra significa lo contrario de adiós? Nuevamente voy a cometer un error intencional. No, por favor, inténtelo de nuevo. No, la respuesta es hola. ¿Qué palabra significa lo contrario de arriba? Sí. ¿Qué palabra significa lo contrario de dentro? Sí. ¿Qué palabra significa lo contrario de derecha? Correcto. Listo. Vamos a ver entonces el progreso. Nuevamente voy a copiar este cuadro en mi hojita del trabajo y voy a comparar. Entonces, abajo está. Tin, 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 aquí estamos. Ahí. Déjense copiar. Chin, chin. Bueno, entonces aquí vamos comparando criterios. ¿Listo? De eso se trata el ejercicio. Ay, bueno, primer momento, ¿cuántos aciertos y cuántos premios tuve? Premios o refuerzos tuve 6. Vamos a comparar acá. De 10 tuve 6. En el segundo momento mejoré.
tuve 8 aciertos, es decir, que no me pueden quitar premios, es decir, no me pueden castigar porque mejoré en aciertos. Vamos a ver el tiempo promedio. Aquí también le puedo dar premios si mejora el tiempo. Entonces ya tengo 8 premios. Aquí me gasté 0,65 y aquí me gasté 0,24. O sea, bravo Juana, mejoraste, aprendiste y en este momento ya no son 6 caritas, sino son 8 caritas de acierto y una carita más por haber hecho bien mi trabajo. Entonces 6 y vamos a poner aquí. Fueron en total 9 caritas. Entonces voy a poner otras 3 caritas más. Felicito a la persona y listo. Esto mismo debo hacerlo con 3 personas en total. ¿Listo? Entonces felicitaciones Juana. Muy bien. Ahí le estoy dando el premio. Si tengo dulces, le doy dulces. Recordamos las indicaciones según se las acabo de dar. Primer momento le aclaro que le voy a dar un premio por cada un premio, lo podemos llamar premio para la gente del común o un refuerzo positivo y le explico de qué se trata. Un refuerzo por cada acierto. En el segundo momento le digo que le voy a dar un refuerzo por cada acierto, pero también un castigo por cada error o por el aumento del tiempo. Lo que yo les decía, la tendencia es que la gente aprenda y mejore el puntaje y tendrían que explicar en el escrito qué pasó o si es lo contrario, pues explican lo contrario, pero utilizan términos obtenidos de la teoría del aprendizaje expuesta por el conductismo. Espero haber aclarado dudas con esto.